Viva po Maria! Viva po Maria! The second part of the gospel, anyang realize na po yung kaya pan agawan ng Ginoo kaya migkan tayo pong metong akapasalamatan ya pining Magnificat. Kaya mo kabudkan ka ing sablangal dona ning biyaning birhen ang gayaning kasalukuyan beya para king kayang anak at beya para king Santa Iglesia. Ulitan ko po, ang ting kapasalamatan king kaya pan aranasan ng mariking kayang biye, dinalitsang kapasalamatan. Dapat ing biyan ng Maria, kaya mo po kanta ing binyan ng kapasalamatan. Nune, dinawone po ing biyana, pan sumuyo king kayang anak at king Santa Iglesia at ilagana para kay katamo. Kanya, abe-abeta mo pong ini, ban kanita koronan ing birhen, ban maging piyangin mawanan kay katamo. Asa na yung bala metong at metong kay katamo po, ingrasyang tinggap tamo king bieta mo, etay po sana susalan, huwag natin solohin. Karupaning birhen, idake tayo po. Nung Maria mitmuya po king grasya, at nung lewenta mo yung kaya pa nagyawa ng Diyos kay katamo, ita mo man, taragalagrasyang mengat mo kay katamo, pigkalubing nga pong Ginoo,